Pamiarsa, nganutin WHO ring tanggal 31 Januari 2020 sampun ngwedarang indik virus corona pinaka kedaruratan kesehatan global. Duaning punika, Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Bali, Ketut Suarjaya, maosang Bali kajantenang kantun bebas virus corona. Ngantos mangkin 801 pasien katarkayang terinfeksi virus corona, nanging kawentenan pasien inucap durung munggah ring status suspek. Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Bali Ketut Suarjaya nlatarang, pasien suspek patut nagingin prasarat luire polih meneng ring panegara terinfeksi salami 2 wuku ungkuran miwah nyihnayang gejala klinis pneumonia sakadi batuk, sesak, miwah foto toraks sane nyihnayang kawentenan radang paru-paru utawi pneumonia. Yening sampun ngejangkepin samian prasarat inucap, pasien janten sida kabaos suspek, raris kaambil sampel antuk nglaksanayang panureksan ring laboratorium. Kawentenan 800 pasien inucap kantun ngamargiang observasi. Ring kawentenan punika, 7.000 pasien sampun kaambil sampel ipun, santukan katarkayang terinfeksi virus corona. Nganutin asil panureksan, 6.000 pasien kajantenang negatif, miwah siki pasien kantun nyantosang asil lab. Saya informasikan bahwa kami sudah mengobservasi dan memeriksa pasien yang terduga, bukan suspek ya, yang terduga itu sejumlah 18 orang dari sejak awal ya. Dan semuanya dinyatakan yang hasil pemeriksaan itu yang sudah keluar dari Litbang Kemenkes itu negatif. Dan saat ini, hari ini memang masih kita observasi juga. Jadi satu pasien dewasa, tetapi sudah tidak mengarah kepada kasus suspek, ya, sehingga itu bukanlah kasus suspek. Satu lagi pasien anak-anak masih juga diobservasi di Sanglah dan hasil labnya belum keluar, kami sudah kirim sampelnya. Jadi ada dua. Saya kira masih satu saja karena satu sudah dinyatakan bukan suspek ya, karena ya itu diagnosanya bronkitis. Hanya yang satu saja masih kami menunggu hasil lab, itu pun tidak mengarah kepada jadi suspek ya. Cuman kita harus berjaga-jaga sehingga tetap pasien ini kita observasi dengan baik. Kepala Kantor Kesehatan Pelabuhan Kelas 1 Denpasar Haji Luki Cahyono maosang, daweg tanggal 26 Januari sampun ngamargiang deteksi dini antuk nganggen piranti thermoscanner. Paiketanipun sampun nyelehin kawentenan 716 pesawat, luire pesawat saking Tiongkok sane akehnyane 108 pesawat miwah saking panegara tiosan 598 pesawat. Kawentenan kru pesawat sane kaselehin akehnyane 5.924.000, luire 1.308.000 saking panegara Tiongkok, miwah panegara tiosan 4.316.000. Penumpang sane sampun kaselehin ngantos 90.836.000, luire penumpang saking panegara Tiongkok 8.250.000, miwah saking panegara tiosan 82.585.000. Duaning penerbangan saking Tiongkok sampun tutup sementara, daweg tanggal 5 Februari deteksi thermoscanner kantun raja kamargiang. Napi malih rauh mangkin infeksi virus corona sampun limbak ngantos 23 panegara. Ngurah Wira, Bali.